toutes ces problématiques-là et donc ne pas avoir de problèmes par la suite. Merci. Merci, c'est Bardadi. Merci, Monsieur le Président. Mendalou Chadlani, doyen à la faculté de la faculté de commerce et gestion à l'Université internationale de Casablanca. Nos experts, surtout juridiques, j'étais très attentif à ce que vous avez dit. Le texte de loi fait référence quelque part au sukuk en tant que valeur mobilière, mais évidemment ce ne sont pas des valeurs mobilières comme les autres, ce sont des valeurs mobilières hybrides, puisque ce ne sont pas des actions, puisqu'on a des sukuks n'ont retenu que le fructus et n'ont pas retenu deux autres éléments du droit de propriété qui sont l'usus et l'abusus et l'usus. Et ce ne sont pas non plus des obligations puisque ce ne sont pas des titres de créance, et ce ne sont pas non plus des certificats d'investissement puisqu'il n'y a pas le droit de vote. Bon, je ne veux pas rentrer dans les détails. Maintenant, il y a un problème qui se pose au niveau de la pratique. Au niveau fiscal, on voit déjà que la question n'est pas encore tranchée. On les assimile à des obligations carrément, à des titres de revenus fixes. Mais au niveau, si ces titres vont être négociables, parce que quand même on fait référence aux valeurs mobilières quelque part, négociables, quid par exemple de la conservation, par exemple, est-ce qu'ils vont être inscrits à Maroc-Lire et sous quel régime, voilà. Et c'est ça. Et deuxièmement, s'ils sont négociables, quel régime de frais, de commission on va leur appliquer? Est-ce que c'est le régime des valeurs fixes, des valeurs revenus fixes ou le régime des valeurs revenus variables? Merci. Okay, salam alaikum. Ilham Boulrmen, consultante en investissement et corporate finance. Ma question, c'est à propos du fait que les sukuk qui sont maintenant vus de fait que sont des obligations, alors les revenus sont vus comme des intérêts. Maintenant, est-ce qu'on n'est pas en train de faire bénéficier l'émetteur puisqu'il va bénéficier de l'impôt dans un sens que les intérêts, le paiement qu'il va donner au client, dans un sens, il va bénéficier des impôts puisque ça va être imposable, et on pénalise dans un sens le client qui peut, dans un sens, l'impôt sera vu dans un sens que c'est un revenu en tant que dividende pas d'intérêt. Ma deuxième question, c'est que puisque les sukuk qui sont basés sur le fait que c'est la performance des assets ou bien des actifs sous-adjacents. On a parlé de performance. Alors, c'est le cas pour quand il y a une sous-performance, dans un sens que la société ne va pas pouvoir vraiment payer le revenu ou bien la part au client. Du côté fiscal, comment ça va être rédigé, que ce soit de l'émetteur ou bien du client? Merci. Alors bonsoir, Tchakri Mourad de Direction Juridique BMCE Capital. J'avais besoin juste d'une petite clarification parce que sincèrement j'ai pas eu le temps d'étudier le texte pour avoir des choses plus approfondies, mais là j'ai plus un besoin côté business. Par exemple, j'aimerais que vous clarifiez sur le côté sukuk de wakala. L'articulation entre les sukuk et l'activité de gestion sous mandat, j'aimerais juste avoir une idée un peu comment ça s'articule juridiquement et quels sont les véhicules un peu qui sont adoptés, mais juste d'ordre général pour avoir une idée. C'est tout. Merci beaucoup. Je préférais qu'on la laisse après parce que sinon dans la structuration c'était l'objet de notre propre précédent workshop, donc juste après on en parle. Ah. Donc il y a Madame Bourbza et ensuite Dr Karasi. Salam alaikum. Donc je vous remercie vivement pour cette riche présentation. Ma question, en fait, pour le côté légal, d'un point de vue légal, est-ce qu'une entreprise marocaine qui veut émettre des sukuk, est-ce qu'elle peut émettre des sukuk en créant un SPV dans une autre juridiction, dans un autre pays? J'ai fait une expérience dans une banque d'investissement à Qatar. On travaillait sur les sukuk, mais les SPV, il n'y avait pas question, on ne les créait pas au Qatar, on les créait surtout aux Cayman Islands ou d'autres pays qui offrent des avantages fiscaux. Est-ce que c'est dans la loi marocaine ou pas?
acheter un véhicule soumis au droit étranger, l'être soumis chez les gros qui saisit de la question pour vendre. Par contre, sur un plan purement marocain, c'est pas spécifiquement une question, sur un plan purement marocain, c'est pose quand même des questions de change, de réglementation d'échange, dans la mesure où vous allez aller lever de l'argent à l'étranger. En principe, vous êtes censé le rapatrier au Maroc, et si vous devez le garder à l'étranger, vous devez obtenir l'autorisation d'office d'échange. Donc, je vois également un autre problème, si c'est un établissement de crédit par exemple qui le fait, c'est il faut obtenir l'accord de Banque Maghreb. Si c'est une compagnie d'assurance, la DAPS. Voilà. mais à part ces problèmes, donc pratiquement toutes les entreprises marocaines peuvent émettre des secours. Bah, vous pouvez émettre des obligations à l'étranger en devise soumis à un droit étranger. Ouais. Rien n'empêche que des soukouks soient émis à l'étranger. Aujourd'hui, vous pouvez émettre des obligations à l'étranger en tant qu'entité marocaine, soumise au droit anglais, au droit de New York, en devise euro ou dollar. Donc légalement, rien n'empêche. Ah ben bien sûr, rien ne l'empêche. Mais bien sûr, quand je dis rien ne l'empêche, sous réserve de ce que j'ai dit, c'est-à-dire les problématiques de change. Et si vous êtes soumis... Pardon ? Oui. Voilà, sous réserve des problématiques de change. Et si vous êtes une banque ou une compagnie d'assurance donc soumis à des réglementations particulières, vous devez obtenir l'accord de votre régulateur, Banque Maghreb en l'occurrence, ou la DAPS. Alors après, il y a peut-être des considérations fiscales, le fait d'avoir à payer à partir du Maroc... Donc, alors sur la première question, enfin qui est une interpellation donc de Sibrdadi, donc qui a interpellé les différents acteurs à clarifier notamment les différents aspects opérationnels, fiscaux, etc. pour tous les produits. Ensuite, il y avait la question du professeur Bendelouich, donc sur les sukuk qui sont des valeurs mobilières hybrides. Et qu'en est-il de la conservation au niveau de Maroc Clear? Qu'est-ce qu'on va leur appliquer? Je crois qu'il veut prendre. أستاذ قرات شي مداخلة دابا ولا تنسال بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. معليش كالعادة غادي نخالف العادة اللي غاديين بها نتكلم العربية، وربما النقاش الدائر وكان فيه نوع من الجدل. ربما لو كان هناك قانون منظم وكان نشرة الاكتتاب والإصدار لبزاف ديال المشاكل ربما ما غاديش نناقشوها، ولأن ربما القانون ما جاش والتجربة لم تأدى بعد، فبالتالي ربما هذا النقاش هو السبب الحاصل. من خلال اللي سمعته يعني اقتنصت بعض الأحكام الشرعية التي ربما تغيب عن الحاضرين، وهذه الإشكالات الشرعية أعتقد هي المهمة وهي التي ستطور منتوج الصكوك في المغرب على مدى القريب المتوسط والبعيد. الأخ لما تحدث عن أولا الصكوك لما نهضروا عليها كنهضروا عليها من جوانب أربعة. الجانب الأول هو الجانب الإداري التنظيمي، الجانب الثاني هو الجانب القانوني، الجانب الثالث هو الضريبي، والجانب الرابع هو الشرعي. والإخوة الأساتذة تكلفوا بالمسألة ديال الجانب القانوني والضريبي، كيبقى الجانب الإداري والتنظيمي بحال السندات إلا في أمور معدودة وقليلة. يعني قانون السندات الموجود عندنا في المغرب من قبل والقانون الجديد الآن يفي بالغرض بنسبة كبيرة جدا. يعني مش ما نقولوش بأن قانون الصكوك يحتاج إلى استقلالية وإلى قانون منظم 100%، وإنما قانون السندات هو كفيل إلى حد كبير. وكاين ما يتعلق بالضريبة فيه المعايير المحاسبية، خاصة ما يتعلق بالإفصاح وتوزيع الأرباح والخسائر، هما نقطتان مهمتان في مسألة المعايير المحاسبية، بجانب أمرهم نحن يهمنا كرجال دين هي مسألة الزكاة في أنواع الصكوك المختلفة. لما كنقولوا على الصك أنه وثيقة ملكية، فهذا يحل المشكله ديال الانتفاع. هل القانون نص على حق التملك ام حق الانتفاع؟ ما يبقاش عندنا مشكل ما دام القانون هو يفترض تلقائيا ونص عليه بان الملكيه والانتفاع هو مقتضى من مقتضيات الملكيه. ليس بالضروره في القانون ينص على حق الانتفاع، كافي ممكن ينص عليه بدون يشير الى مساله الملكيه، لان قانون الصكوك يمكن اننا نجد بعض احكامه في القانون التجاري وبعض احكامه في قانون الشركات، بعض احكامه في قانون الالتزامات والعقود وفي القانون المدني، لان ما غاديش نهضروا على الصكوك بمنأى عن هذه المنظومه القانونيه.
لما كنقولوا وثائق هي ملكية، هي لموجودات او في طور الموجود. يعني من هنا الاخ لما كيهضر على الصكوك انها تمثل وثائق متساويه القيمه كحصص شائعه في ملكيه الموجودات او ما سيؤول الى الموجود. من هنا كيدخل ملكيه الخدمات، ملكيه المنافع، ملكيه ما يسمى بالاجاره الموصوفه في الذمه. الفرق بين السندات اللي اشار له الاستاذ سياسي فرق كبير بين السندات والصكوك. احنا عندنا قاعده بسيطه اننا عندما نتحدث عن السداد نتحدث عن الخصوم، عن خصم الديون في التداول، وعندما نتحدث عن الصكوك نتحدث عن البيع. فالفرق بين البيع والخصم، احنا باش كنسهلوها على الطلبه كنقولوا في السندات خصم وفي الصكوك بيع. من هنا كنفرقوا من خلال الاحكام المتعلقه بالصك والسندات. البعض لما تكلم الاستاذ سياسي على السهم والصك، نحن في ديننا نعتبر ان السهم هو جزء من الصك، لان الصكوك هي فيها مشاركه، عقود استرباح وبيوع، والاسهم هي شكل من اشكال المشاركه، فبالتالي هي نفسها احكام الصكوك. فبالتالي ايضا حتى الاحكام المتعلقه بالقانون المغربي ما يتعلق بتداول الاسهم في البورصه هي نفسها ايضا تصلح لاسقاطها على ما يتعلق بالصكوك. في مسألة شرعية، في حالة عدم تغطية الإصدار في الصكوك، هل المشروع يتوقف أو لا يتوقف؟ في السندات لا يتوقف، أما في الصكوك فيتوقف. شنو الحل الشرعي؟ هو أننا نأخذ تعهدا من طرف ثالث بشراء ما تبقى من الصكوك، ولكن بواحد الشرط. هو الفخ اللي وقع فيه الإخوة في ماليزيا هو أنهم كيعطيوا مقابل لإصدار هذا التعهد، ونحن إعطاء مقابل لإصدار تعهد من طرف ثالث لاشتراء ما تبقى من الصكوك هذا مخالف للشريعة الإسلامية، لأنه يكون هنا اجتمع الأجر مع الضمان. أعتذر في أقل من دقيقة. التجارب التي تحدثنا في بداية الحديث السعالي العالمي هي الحقيقة التجارب رغم أنها مهمة ليست مبشرة بالخير. تجربة الأردن فيها أمور شرعية متعددة، وماليزيا أيضا ليس نموذج يحتذى به، لأن شفت الإخوة دائما يهتموا بماليزيا بأنها هي قمة في الصكوك. وأنا أعرف الماليزيين وأعرف علماء الشريعة، ويعني العلاقة بيني وبينهم علاقة كبيرة جدا. ماليزيا ليست نموذج في الصكوك، صحيح هي الأبرز في الإجراء التنظيمية والقانونية وليس في المحتوى والمضمون، فعندهم مشاكل كبيرة لدرجة أنهم يتداولون الصكوك المبنية على الديون كما في بيوع السلم، وهذا عندنا مخالفة صريحة لنصوص الدين، وهي بيع الكالئ بالكالئ أو بيع الدين بالدين. باكستان إلى حد ما أحسن من التجربة الماليزية. التجربة السعودية قوية ومهمة، فيها ضبط للشريعة أكثر من غيرها. بالنسبة للمشكلة الشرعية الثالثة أو الرابعة، هل يجوز للمتعهد الثالث مصدر أو المتعهد الثالث يتبرع بالضمان؟ نعم يجوز، وهذه فتوى أخذناها بالمذهب المالكي وأخذت بها فتوى في الأردن، وكانت وزارة الأوقاف، وهذه عجيبة، نتمنى وزارة الأوقاف تحذو حلوى وزارة الأوقاف في البلاد الأخرى أنها هي كانت الضامنة لتداول الصكوك في الأردن. اللجنة الشرعية أنا دائما كنقول كثير للحساسية في الحقيقة، يعني كتجيب لي بزاف ديال المشاكل هذه اللجان الشرعيه. انا نتمنى في الحقيقه انها ما تكونش لجنه شرعيه من التي نتصورها في بالنا. انا بغيت الصكوك تكون بعيده عن اللجنه الشرعيه. اذا كان القانون ينظم والضوابط اصبحت واضحه، بغينا نحمل المسؤوليه للدوله نفسها ونكون امام واحد البند قانوني هو ما يسمى بالحسبة في الفكر الإسلامي أو في الشريعة الإسلامية، أن كل واحد من الناس من حقه أن يرفع دعوى في حالة إذا ما رأى أن هناك مخالفة شرعية، لأن نحتاج إلى جيش من علماء الشريعة فاهمين وعندهم الجرأة الكافية لمتابعة ما يتعلق بقضايا الصكوك، وهي قضايا معقدة، وأحسن ملعب يلعبون فيه الاقتصاديون يستطيعون أن يتحايلوا فيه على رجال الدين هي حالة الصكوك. نعطيكم مثال وقلت هذا للطلبة، أن مطار ديال البحرين لم يتفطن علماء الشريعة، وكان فيهم عبد الستار أبو غدة والدكتور سلمان المنيع وكثير من علماء نظام يعقوبية، لم يتفطنوا بأنهم ضحكوا عليهم إلا بعد 10 سنوات.
اكتشفوا بانهم تضحك عليهم، عاد اصدروا فتوى التقييد العثماني، هو اللي فرشهم ونقولوا هو اللي فضحهم في هذه الحاله هذه بانهم ضحكوا على هذه المساله هذه. نختم بحاجه في ثانيه واحده. انا دائما كنقول وما كنراهنش على المنظومه القانونيه المكتمله الكامله، وانما انا كنراهن ايضا على ان القانون الموجود قد يفي بالغرض. ما نستهنش بالقانون الموجود في القانون المغربي. القانون المغربي فيه من القواعد وفيه من العقود ما يصلح لتداول السوق. على الاقل نبداو غير في العقود اللي كاينه في القانون الالتزامات والعقود وفي القانون المدني، ما غاديش نحتاجوا واحد الشيء